Salomo amaze gusenga ngo umuriro uratibuka. Nje kukwibutsa ko uhejeje gusenga hari ikiba. Nje gukangura umutima wawe, wowe waba waracitse intege, wowe waba wumva amasengesho yawe atakigera kure. Nje kusubira kuguha intege no kugusengera ngo uhejeje gusenga umuriro utibuke mu cyumba, umuriro utibuke. Ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mu nkundire dusangire ijambo riri mu ngoma ya kabiri igice cy'indwi kuva ku murongo wa mbere gushika ku wa gatatu. Havuga ngo nuko Salomo arangije gusenga umuriro utibuka uvuye mu ijuru, utongora ibimazi byo koswa n'ibindi bimazi. Ubwiza bw'uhoraho bwuzura iyo ngoro, abaherezi ntibaba bagishobora kwinjira muri yo kuko ubwiza bw'uhoraho buyuzuye. Abisirayeli bose babonye ingene umuriro utibutse n'ubwiza bw'uhoraho ingene bwari kuri iyo ngoro, bunamika amaso, barunama, bashika hasi ku mabuye ahashashe, barasenga bakengurukira uhoraho, batuhoraho ni mwiza kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Amen. Haleluya. Iri jambo maze iminsi ndisomye, ariko uwo munsi narisomye nagiye kumva numva subiye gukumbura ubwiza bw'Imana, nsubiye gukumbura umuriro utibuka. Umuriro urepresenta ubwiza bw'Imana, urepresenta ubushobozi bwa mpwemu yera. Ngo Salomo amaze gusenga ngo umuriro uratibuka. Nje kukwibutsa ko uhejeje gusenga hari ikiba. Nje gukangura umutima wawe, wowe waba waracitse intege, wowe waba wumva amasengesho yawe atakigera kure. Nje kusubira kuguha intege no kugusengera ngo uhejeje gusenga umuriro utibuke mu cyumba, umuriro utibuke mu byo uri kurasengera, umuriro utibuke kuri wewe. Ngo bahejeje gusenga umuriro uratibuka, ngo ubwiza bw'Imana bwuzura iyo ngoro. Ngo ingoro ntihaba hakiboneka ikindi atari ubwiza bw'Imana. Ngo abaherezi ntibaba bagishobora kwinjira muri we kubw'ubwo bwiza bw'Imana. Naravuze nti Mana, ndumva nshaka gusubira kuzura umubiri wanjye, umutima wanjye. Numva nkumbuye gusubira kuzura ubwiza bwawe, numva nkumbuye kuzura ubushobozi bwa mpwemu yera. Numvise nasangire nawe mwene data ngo usubire wuzure ubwiza bw'Imana, usubire wuzure umuriro w'Imana. Ahari umuriro amasaza ariruka, ahari umuriro ntihaba hakiriho kwiganyira, ntihaba hakiriho utujambo dupfuye nabi, ntihaba hakiriho cya kintu kigutwara umwanya, kuko umuriro uraza ugahaza umutima wawe. Umuriro uraza ugahanagura ibyari byakuruhije, ibyari byakugoye. Reka mbinginge bantu b'Imana, ndakwinginze nk'uko ndiho ndagusengera, nk'uko nagusengeye, ngo umutima wawe usubire kuzura umuriro w'Imana. Umuriro w'Imana iyo uje uca inzira hatagira inzira. Umuriro w'Imana iyo uje uguha urundi rurimi utari umaze igihe uvuga, kandi urwo rurimi ruba ari urw'ijuru. Ukorana n'Imana iyo umuriro w'Imana waje. Reka mwinginge, utakambe, winginge isumba byose isubirire kuri umuriro, itandukanye icyiza n'ikibi imbere yawe. Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ikomezagirire. Ndaguteye inyota, wumva usubiye kugira inyota y'amasengesho. Ngo bahejeje gusenga umuriro uratibuka, ngo abaherezi ntibaba bakishobora kwinjira muri iyo ngoro kuko presence y'Imana yari nyinshi. Ntibaba bakigira ikintu na kimwe, ngo bikubita imbere, bikubita ngo hasi, ngo barasenga basubira gutanga ibimazi. Iyo wuzuye umuriro w'Imana ntutanga ikimazi nk'uko usanzwe, kuko
hari ikintu mpwemu yera aba yakoze muri wewe. Ndakwinginze ngo wuzure ubushobozi bw'Imana. Ndakwinginze ngo nimba uri muri dushe wumva ubushobozi bw'Imana, nimba uri muri toilette ubushobozi bukumanukire, uri kuri vola ubushobozi bukumanukire, kuko mpwemu yera niwe akora byose neza. Umwami Imana abambera umugisha mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen.